pleased to welcome Secretary John Kerry to Ilulissat, Greenland. Siilap pissusiata allanngoriartornerata kinguneri USA-p nunanut allanut ministeriata John Kerryp Ilulissanut tikeraarnermini qanimut uppernarsillugit takuai. This has been a significant eye-opener for me, and I Pissutsit piviusut misinnartumik takusinnaalerpakka. In this issue. There's always more to learn. Allanik aamma nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. Qaqortumi arfininngormat toqutsisoqarpoq, angut 30-nik ukiulik savimmik kapineqarnermi kingorna toquvoq. Arnaq 40 sinnerlugit ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni ulluni 26-ni tigumigallagassanngortinneqarpoq. Arfininngormat nalunaaqutaq marlunnut qiteqquttoq inissiami uani savilersortoqarnera pillugu politiit kalerrinneqarput. Vi fik en anmeldelse fra Vagtcentralen Nuuk om knivstikkeri. Savilersortoqarnera pillugu kalerrinneqarpugut, angut 30-nik ukiulik toqungasoq siumorneqarpoq, uumarsarneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Arnaq 40 sinnerlugit ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni tigumigallarneqarpoq. Så vi har anholdt en Arnaq 40 sinnerlugit ukiulik tigusaraarput, tamatumunnga kingorna eqqartuussivimmi sassartinneqareermat ulluni 26-ni tigumigallagassanngortinneqarpoq. Toqutsisoqarnera pillugu politiit suli sukumiisumik misissuisussaammata annertunerusumik oqaaseqartoqarusunngilaq. Der er nogle vidner, der skal afhøres i sagen her. Ilisimannittut arlaqartut apersorneqartussaapput, tamanna paasiniaanitsinnut ilaaginnarpoq, qanorpiaq pisoqarsimanersoq ilisimannittut nassuiartariaqassammassuk. Suliaq qaqugu naammassineqassanersoq aamma oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Det kan jeg ikke oplyse på nuværende. Tamanna massakkut oqaatigisinnaanngilara. Politiit paasinialeruttorput, susoqarpiarsimaneralu pillugu suli qulaajagassaqangaatsiarpoq. Toqusup timaanik misissuisartut Danmarkimeersut toqutaasup timaanik misissuiartorlutik Qaqortumukassapput. Aasianni napparsimaviup uninngasunut akunnittarfia arfininngormat unnukkut ikuallalerpoq, ikuallannerlu aatsaat sapaammi ualigaa qaminneqarluni. Ikuallannerup kingunerisaanik napparsimavimmi uninngasut sulisullumi qimarngussuunneqartariaqarsimapput. Aasianni unnukkut qulingiluat missaani seqinnarissuugaa ikuallattoqarneranik politiit kalerrinneqarput. Politiit nalunaarfigineqarpoq nalunaaqutaq 21.05 tassa qulaaluat qaangilaaraa. Tassani nalunaarfigineqarput ikuallattoqartoq Patini Hotelimi napparsimaviup eqqaani. Ikuallanneq nakorsiat akunnittarfiata qaliani iserfigineqarsinnaanngitsumik pivoq. Taamaattumillu qamiteriniarneq ajornakusoorsimaqaluni. Piffissap sivikitsup qaangillanerani aqussinnaajunnaarneqarpoq. Taamaalilluni aamma annertoorujunngorluni ikuallanneq. Taavalu allatut ajornartumik qatseriartut tamarmik sulisinneqarput. Taavalu piffissap sivingallanerani mittarfeqarfimmiut qatseriartut aamma sulisinneqarlutik aqussinnaajunnaarneqarmat inneq. Ikuallanneq aqunneqarsinnaajunnaartoq ima annertutigilerpoq. Napparsimavimmi uninngasut sulisullu qimarngunneqartariaqalerlutik. Taava allatut ajornartumik napparsimavimmi uninngasut taavalu sulisullu qimarnunneqarput tassanngaanniit, qujanartumillu ikioqatigiilluarnikkut sukkasoorujussuarmik taanna ingerlanneqarpoq. Ikuallanneq akunnerni 16-ini qatserneqareerluni Aasianni qatserisartunit qaminneqarpoq. Ikuallanneq tamarmik qaminneqarpoq, ualikkut, tassa sapaatiummat ualikkut ataatsip eqqaani. Tamarmik ikuallanneq qaminneqarpoq. Uninngasut akunnittarfiata qanoq ikuallalersimanera pillugu maannakkut misissuinerit aallarteruttulerput. Mianersuaalliornikkullu ikuallalersimasinnaanera Aasianni politiinit pasitsaanneqarpoq. Oqaatigisinnaanngikkallarpara misissuineq toqqammavigalugu ikuallanneq suminngaanneernersoq, suminngaanniit aallartinneq, kisianni pasittaasarpugut suminngaanneersuunersoq, taavalu aamma oqaatigisinnaanngillugu massakkumuugallartoq pinerluttoqarneranik imaappoq ikuallanneq mianersuaalliorneq toqqammavigalugu aallartittoq. Ikuallanneq annertugaluartoq inunnik ajoqusertoqarsimanngitsoq Aasianni politiit ilisimatitsipput. Appat eqqissisimatitaalluinnarallarnissaat innuttaasut 60 procentiisa kissaatigigaat inunnik isumasiuisartut HS Analysep isumasiuinerata takutippaa. Inuit isumaat pillugit misissuisitsineq pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip suliarititaraa. Isumasiuinermi piniartut aalisartullu akissuteqartut 52 procentiisa appat eqqissisimatitaalluinnarallarnissaat kissaatigigaat WWF allappoq. Groisman nuevamente, Høegh. Amerikap nunavittaani pissartanngorniunnermi Minik Dahl Høegh unammiuaarnermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Assamik arsarluni unammisartut arfineq-marluusut All Starimik taaneqarlutik unammilluarnerpaatut toqqagaapput. Minillu bakki saamerlermi arsarluarnerpaatut nunatsinneersuni kisiartaalluni toqqagaavoq. Unammilluarnerpaatut toqqagaanermi saniatigut Minik Dahl Høegh 56-inik isertitaqarluni isertitsinerpaatut nersornaaserneqarpoq. Nuannerpoq soorunami aamma holditut tigilluaqaarput. Taamatut aamma takutitsilluarnikuulluta holditut. Soorunami naammassilluartorujussuuvoq taamatut nersugaaneqarluni, holditut aamma nuannaarissitigisinnaagatsigu. Taamaasilluni nuannertorujussuuvoq. Taavalu qulequtarisatsinnut saassaagut. USA-p nunanut allanut ministeria John Kerryp Ilulissanut tallimanngormat tikeraarpoq. Tikeraarneralu sivikikkaluartoq ilaatigut silap pissusiata allanngoriartornerata Issittumi aamma malugineqarsinnaanera tikeraap qanimut misigaa. Persuarsiungaarlutik tikilluaqqusinissaminnut piareersimaqqissaarput. Tusagassiortut nunani allaniit tikerarsimapput. Nalunaaquttap akunneri marluk missaa piareersimallutik utaqqereertullu. Nalunaaqutaq pingasunngulersoq USA-p nunanut allanut ministeria John Kerry Ilulissanut tikiinnaqaaq. Tikilluaqquneqarporlu. John Kerryp nunatsinnut tikeraarnissaa Naalakkersuisuni ilaasortamiit, Vittus Qujaukitsumiit, Danmarkillu nunanut allanut ministerianiit Kristian Jensenimiit piareersarneqarpoq. How are you? Good to see you. How are you, sir? Avalaannaqaat. Avalaannartullu sila siallilerpoq nittaalluni kinguninngualu seqinnerissilluni. Naalakkersuisut kissaatigisimavaat nunanut allanut ministerip John Kerryp Issittoq nammineq isiminik takussagaa, massakkullu tassa Issittoq takornariarpaat. And you'll see this area. Silallu pissusiata allanngoriartorneranik ilisimatuumik nassuiaanneqarpoq. We don't quite know how it affects it, right? Or we do have a sense. We have ideas, but it's a complicated matter. Right. Nassuiaanneqareeramilu tusagassiortunik katersortitsipput. So I thank all those scientists, all those folks who dedicate their lives. It would take care of the city each day. Silap pissusiata allanngoriartornera sermersuullu aakkiartornera tusagassiortunik katersortitsigamik eqqartorpaat. And that's perhaps one of my final points, as you were mentioned. We need also to work together in the research. Silallu pissusiata allanngoriartornera ilisimatuussutsikkut misissueqqissaartoqarnissaa pingaaruteqartoq tamarmik oqaatigaat. Has really demonstrated Periarfissallu isiginiarneqarput. Nunatta aaqqissugaanera pillugu aningaasalersui-suisoqarnissaanut annertuumik pisariaqartitsivugut, taamaattumik sunik periarfissaqarnera ilaatigut nunatta oqariartorpugut. Tassa soorunami periarfissat assigiinngitsut oqariartuutigineqarput. Nunanut allanut naalakkersuisuminngaanniit taakkualu aamma tigulluartariaqarpugut. Taamaattorli aamma maluginiarparput uani soqutiginninneq nunarsuarmioqatigiit isaanninngaanniit taanna silaannik kissakkiartornera annertuumik samminiaraa. Taannalu aamma nunatsinni soorunami arlaatigut iluaqutissaannik ujartuisariaqarpugut. Taamaalilluni USA-p nunanut allanut ministeriata John Kerryp nammineq isiminik issittoq takuaa. Aqagu marlunngornermi silassamik ilimasaarut naggatisiutigissavarput. Qaanaamiit Aasiaat tungaanut seqinnarissaaq sumiiffiilli ilaanni putsertarsinnaassalluni. Ataatsip qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qaanaami nillernerussaaq putsertassallunilu. Kitaata sineriaata Kujataatalu sinnerani seqinnarissaaq putsertarsinnaassallunili. Ualikkut kujasik kippasimmik nuianerussaaq ullullu naanerani Paamiuniit Kujataata tungaanut kujasik kangisimmik suffarissalluni siallilitsiartarsinnaassallunilu. Arfineq-marluk 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani kiannerussaaq putserneranili marluk missaannaannik kiassangatinneqarluni. Naqitsiniissaffik Islandip Kujataata tungaaniittoq ullup aallartinnerani Tunumi nuiatitsissaaq. Ualineranili allaaqqississaaq seqinnarilerlunilu Ittoqqortoormiinilu putsersinnaasassalluni. Tasiilami arfinillit 12-illu akornanni kiassaaq. Ittoqqortoormiini marluk arfineq-marlullu akornanni kiassaaq putserneranili nillernerussalluni. Ullumi nutaarsiassaatigut tamakkuupput, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.